Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya akan bahas 4 perkara yang harus wanita hafal dan pahami, apatah lagi kalau dia dah berumah tangga. Sebelum itu jangan lupa like, subscribe, dan tombol loncengnya ya, agar tak ketinggalan video menarik lainnya, insya Allah. Baiklah sahabat filahku, hadis Nabi SAW, wanita itu boleh masuk dari mana-mana pintu surga. Wanita kena hafal sebelum kita meninggal. Tolong pastikan kita ada 4 perkara ni. Kalau kita ada 4 perkara ni, insya Allah kita tak takut sangat mati. Masalah kita ni memang takut mati ya. Semua orang tu takut mati sebab pikir tak cukup amal lagi. Tapi mati tu akan datang tanpa kita bersedia. Bersedia atau tidak, kita pasti akan mati. Maka lebih baik bersedia. Kita tak ada pilihan lain. Jadi 4 perkara ni kita coba cek. Yang pertama, Nabi sebut wanita soleha itu dia boleh masuk mana-mana pintu syurga. Yang pertama adalah dia menjaga solatnya. Menjaga solat, tiba rasa baiklah tu nak lulus. Nanti dulu, bak solat ni akan didetailkan. Nah, tiba-tiba lulus. Jangan pikir nak luluskan diri sendiri. Yang kedua, Nabi sebut berpuasa di bulan Ramadan. Yang ketiga, menjaga marwah. Dan keempat, mentaati suami. Subhanallah ya. Ada juga tuh, nah yang tuh paling payah tuh. Sama ramai wanita boleh lulus sebab solat. Yang kedua, bak puasa. Yang ketiga, jaga marwah. Tapi yang keempat itu payah, paling susah. Masya Allah ya. Sebab itu kita akan diuji daripada suami. Sampai bila? Sampai mati. Kalau makcik-makcik kan bukan hanya sampai mati ya, tapi sampai kita dicatat oleh Allah sebagai as-sabirin, orang-orang yang sabar. Mati sebagai orang yang sabar itulah orang yang paling beruntung. Sebab para penghuni syurga Allah ramai di kalangan orang as-sabirin. As-sabirin ni siapa? Para nabi, para wali Allah, semua orang-orang yang sabar. Wahai para wanita, saudariku sekalian, diri kita ni sangat istimewa, sangat istimewa. Apabila Allah jadikan kita sebagai wanita, Allah meletakkan kita boleh masuk mana-mana pintu syurga. Dengan 4 perkara tadi dah Allah ikat dengan suami itu. Sebab apa? Sebab daripada suamilah pahala kita, kesabaran kita. Wahai para wanita saudariku, gudang pahala kita yang pertama bukanlah di pejabat ya. Yang bekerja tuh bukan pula di luar berniaga. Gudang pahala terbesar wanita adalah di rumahnya sendiri. Yang mana 3 perkara itu dia boleh dapat di rumahnya sendiri. Subhanallah. Jangan kalian lihat suami yang menguji sabarmu, tapi kita lihat Allah yang menguji engkau. Suamimulah perantaraan. Jangan kita lihat anak yang menguji sabar kita, namun yang menguji kita sebenarnya Allah, anak perantaraan. Sebab itu hadis Nabi SAW bersabda, apabila hambaku diuji, aku akan utuskan bersama ujian tersebut malaikat bersamanya, dan aku akan bertanya, dan sekiranya hambaku itu terima dengan ridho dan sabar, dia berhak mendapat ridhoku, yakni syurga Allah. Tetapi sekiranya hambaku menerima ujian itu dengan marah, dia juga mendapat kemarahanku. Masya Allah. Setiap kali apa yang berlaku, anak tuh pakai naik, Allah tuh sedang tes kita, tapi kita rasa anak tuh yang tes kita. Menguji sungguhlah budak ni. Dia sebut macam tu, menguji sungguhlah. Awak ni sangat menguji sabar saya ni. Sebab itu bila kamu nampak suamimu yang menguji engkau marah sangat pada suamimu. Engkau lupa di sebalik itu Allah yang sedang menguji engkau. Jadi tipsnya kita ni dah sedar sikit, betul tak? Jadi satu ceramah itu takkan sempurna kalau sedar-sedar tuh lepas tuh terbengong. Macam mana nak buat ni? Tadi penutup, sudahi dengan firman Allah Subhanahu wa taala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ini tips nih. Allah bagi ujian, Allah takkan tinggalkan kita sendiri saja. Allah sendiri yang bagi tips nih. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allazina iza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ulaika alaihim salawatun mir rabbihim sadaqallahul azim. Yang bermaksud apabila hambaku ditimpa musibah lalu mengucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ulaika alaihim salawatun mir rabbihim, mereka itulah yang akan mendapat solawat, yakni rahmat pertolongan daripada Allah. Masya Allah. Yang itu apabila kita ditimpa apa-apa ujian ya.
Ucapkanlah innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Maksudnya apa? Innalillahi ini datang daripada Allah, wa inna ilaihi rajiun, dan sesungguhnya semua ini dikembalikan kepada Allah. Percaya ke, tak percaya ke, buat sajalah. Apapun berlaku lepas ni, tiba-tiba bos bagi file bertimbun innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Bos pun dengar. Kenapa nih awak? Doakan saya mati kah? Nah, jadi salah faham kan? Sebab ramai kita nih tak faham maksud daripada innalillahi ini. Dan ini sebenarnya kebanyakan daripada kita kalau dengar kata innalillahi ini adalah kabar kematian. Tapi kalau orang Arab nih anggap biasa je. Ini datang daripada Allah. Tugas yang bertimbun nih datang daripada Allah. Bos nih perantaraan saja. Wa inna ilaihi rajiun. Ya Allah, aku serahkan kepadamu ya Allah. Tiba-tiba mudah kerja tuh. Ada orang tolong, subhanallah. Kalau kita berat, ada apa-apa ujian, lagi cepat seorang hamba itu menyerahkan ujian itu kepada Allah, lagi cepat pertolongan Allah itu datang. Percayalah, anak itu nakal. Innalillahi, sebelum marah innalillahi dulu. Ya Allah, ini datang daripadamu ya Allah. Insya Allah marah juga, bukan tak boleh marah, marah juga. Tapi marah kita nih berbeza. Tapi kalau langsung marah, astagfirullah pun banyak yang cubit anaknya. Nah, astagfirullah. Tapi cubit itu bukan sifat tuh, syaitan pun gelap. Setiap nak marah kita sebut dulu innalillahi. Air yang tumpah ini datang daripada Allah. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Tiba-tiba anak tuh cepat-cepat ambil kain lap. Ya Allah, pandainya 2 tahun ambil lap sendiri. 2 tahun. Sebab kalau kita serahkan pada Allah, Allah bagi ilham pada anak kecil tuh. Akhirnya daripada marah tuh jadi seronok kan? Senang. Kalau tak percaya boleh buat dan amalkan. Insya Allah, Allah akan mudahkan segalanya. Insya Allah. Serahkan semua pada Allah. Insya Allah semuanya akan jadi lebih mudah. Sekian daripada saya. Bila ada kata yang silaf, mohon dimaafkan karena sesungguhnya saya juga manusia biasa, punya banyak kesalahan. Semoga Allah mengampuni kita semua. Amin, amin ya rabbal alamin. Saya akhiri dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.